Desde Disney World Resort en Orlando, Florida. Y directamente desde el West End Stage en Pleasure Island, la isla que no duerme. Prepárense a presenciar este gran desfile de las mejores estrellas. Hoy nos acompañan la encantadora Jackie Velázquez, las notas románticas de Los Tríos, la preciosa Mili, la música movida de MDO, la dinámica Faye y los explosivos Grupo Manía. Y ahora, amigos, bienvenidos a Sonidos del Milenio. Para conducir este evento, las encantadoras presentadoras de edición especial, Adriana Cataño y Diana Frenzo. Muy buenas noches, ¿cómo están?